Hello guys, welcome to the Tech Naga channel. This is Kasan Naga. I hope sob manu bhale ase bola. So aji la video te apni kinaka YouTube te grow hobo, nohole kinaka poisa kamabo, ami pura procedure apni khan ke koi dibo. Aro apni ki schedule rakhile apni la channel te grow hobo. So morom para like aro share aro subscribe kuri dibi, aro para tak skip nokuribi. Ami ki procedure koi ase, para tak ami bi try kuri kena apni khan ke pujabole koshish kuribo. So first of all, apni schedule kile rakhibi koi ase koile, apni la channel grow hobole karne apni la channel tu active thakibole lage. Etu nishina apni hapta te duita, tinta, charta video upload kuri thakishe koile apni la channel tu grow hoi thakibo. Aro apni la content bhal thakishe koile apni la channel tu viral hobole chance ase. And next tu apni channel create nokura age bishi te apni ki kuribole lage koile apni niche ekta select kuribi, channel category ase. Etu tu apni example tech te interest ase koile tech la channel khulibi, nohole tu apni vlogging la ase koile vlogging la channel khulibi, nohole family vlogs khan hoise, tourist guide khan hoise, mukbang khan hoise, news channel khan ase, etu khan ase. To so apni ekta niche select kuri kena apni video banaishe koile etu hisab te apni la channel bi grow hobole chance ase, aro etu nishina audience khan bi apni la niche hisab te para manu para sabo. Aro next to ki ase koile, logo design kuri lobi. To etu logo design kuribole karne apni Pixel Lab Google Play Store te para download kuri lobi, aro etu piche te apni logo design kuri lobi. And next to ki ase koile banner. Banner kile bhal ase koile apni la channel te ekta sundur dikhibole karne apni banner banabole lage. To etu banner bi apni Pixel Lab te para hi editing kuribole pare. Aro next to ki ase koile Gmail banai lobi. Gmail bana piche te apni la phone verified hobo. Verified hoa piche te apni Gmail hoa piche te apni channel create kuri lobi. Channel create kura piche te apni la video ekta content bhal banai kena apni upload kuribi. Etu upload kura piche te tate apni ki benefit pabo koise koile, apni subscribe nohole like, comments te para hi apni benefit pabo. Aro etu specially benefit to subscribe te para pabo. Apni kiman subscriber pabo, etu nishina apni channel to view, subscribe khan, likes khan pai thakibo. Aro apni khan ke kobole mon thaka to description ekta bhal likhi lobi. Aro apni la channel te ki dikhai ase, ki karne ase, etu description te bhal para apni la naam aro channel la ki matlab para banai ase, etu audience khan para sa time te bujibole karne description bhal para likhi lobi. Aro apni khan bishi bhag manu khan jani thakibo, apni khan jani thakibo, YouTube la etu eligibility ki ase, apni khan jani thakibo. So YouTube la eligibility to 365 days te 1000 subscriber, 4000 watch hour lage. Etu bishi te hi apni la channel monetize hobo. So apni etu complete kura bishi te, monetize hoa bishi te email verification hobo. Email verification hoa bishi te apni ki kuribo lage koile, Google AdSense ekta create kuri lobi. Etu create kura bishi te apni pin generate kuribole pabo. To etu pin generate kuribole bi apni minimum $10 hobole lage. Etu bishi te hi apni la Google AdSense te pin generate hobole pare. Aro next to ki ase koile, pin verification code pabo. To etu pin verification code to Google AdSense para apni khan ke phatabo. Etu to apni la post office te phatabo. To etu post office te 3 or 4 weeks piche te hi apni la etu pin verification code to pai jabo. Aro etu pin generate kura piche te apni laga address verification hobo. Etu address verification hoa piche te hi apni AdSense te ja piche te, address verification hoa piche te apni Google AdSense te jabi, aro tate jai kena payment method, payment te dababi, payment te daba piche te payment method pabo. Payment method te jai kena apni apni la bank account, IFSC code, SWIFT code, etu khan laga piche te apni la poisa kiman kamai ase, kiman pai ase, direct apni la bank account te ahibo. Aru next to ki important ase koile SWIFT code. SWIFT code to international transaction karne ase. So etu apni la bank te ase na nai, etu bank te jai kena hudi lobi, aru nai koise koile dusra bank ekta khuli lobi, etu te SWIFT code tate mangi lobi. SWIFT code manga piche te apni etu SWIFT code laga piche te hi apni la bank account te puisa ahibole chance ase. So aji la video to imani ase. Please morom para like, share and subscribe kuri dibi. Bara tak ami bhal bhal content khan lagai kena apni khan ke update kuri thakibo. Thanks for watching. Bye for now. Take care.